kuliwat, buhay nanay, hit probinsya. Pagpaparutan ko nga ni ini nga pinya, kay pag may mila kalalamunon nga ni namon ini, kisa na mamaduno. Binanilanay nga na kim pwesto, kay sugalugwakin nalalangan. Ura padamahin nga ralin nga amon kutsilyo. Ini nga yan nga pinya mga mian kagabi pa nga ni ini nga tikang kanda mama. Kati ko nga nit pagparuti mga migin tanggal ko na nga nit nga mga mata-mata. Maupay lang nga ni kamay ada pa na itira kay puro naman lait mata. Siyempre gintanggal ko liwatit didaan partihan may duno. Kati mga ni at binalik na nga ni ang kadihan lamisa kay pagbubutangan ko na inhin asin. Pasag din na lang nga ninyo nga mga manok kay nabat siguro nira nga nagbuboy sober na. Naman ko na nga ni ini pagparuti paglamon na lang nga ni ini mga mi. Nantuon na nga ni kanina mga mi bago pa ak magparo. Habang nga ni kami hinpin niya mga mi. Isya-shoutout ko laan ang mga nag-comment dito hanakan mga video. So shoutout kang Kuya Elbert Sanaga, Christina Medina, ngan kan Ate Rowena Alcantara. Damo nga salamatan niyo pag-comment, kan damo liwat nga salamatan iyo pag-suporta. Sakto lang nga ni kay katima nga ni namon mga anin pinya luto na ang akong tinuon. Ini nga nga man sira tara lang nga ni inamon kagabi. Paso ko laanay nga ni kay asyet akong igsusura. Fast forward. Katima nga ni namon pan marigunan nga nga ni kami. So hanggang din na lang nga ni ini mga mi, paki-follow na lang di pa naka-follow. Thank you.